Saya nama Hiam, nama lengkap saya Mahalun Hiam. Pekerjaan sehari-hari saya ya sebagai ibu rumah tangga. Sedih sekali Bu, melihat hutan dibabat, yang hijau menjadi kering, yang hutan jadi tandus, dibabat, digusur oleh perusahaan. Rasa sedih Bu. Kami selalu bersahabat dengan lingkungan kami, dengan hutan kami. Dari hutan kami bisa hidup. Dari hutan kami bisa memanfaatkan segala sesuatu. Dari hutan kami yang indah ini. Tapi kami merasa sedih, Bu. Sedih sekali. Kami warga Desa Kinipan mendesak Bupati Lemandau untuk mengakui hak-hak masyarakat hukum adat Laman Kinipan. 6. Kami warga Desa Kinipan mendesak Bupati Lemandau untuk bersikap adil dalam hal penyelesaian tapal batas. Oh, mungkin saya bisa, walaupun saya sebagai ibu, mungkin bisa memberontak. Sakit hati. Oh, mungkin suram Bu. Kalau jangan sampai dibabat habis. Jadi harapan saya dengan PT SML stop supaya kami bisa memanfaatkan hutan yang ada untuk bapak-bapak yang ada di Kampung Kinipan kan bisa memanfaatkannya untuk menafkahi anak, istri. Jadi itu harapan kami. Kami minta supaya cabut izinnya karena hutan dan tanah kami ini milik desa kami, tempat kami berusaha dan berladang. Harapan kami semoga Tuhan Yang Maha Kuasa dan leluhur menyertai upaya kami sehingga perusahaan ini mundur dari tanah adat kami Laman Kinipan. Kembalikan wilayah hutan adat kami.